in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access your world. Nthawi ya Nkhani Msabatayi ndipo lero muli ndine Twesa Ngosi. Kumbukirani kuti ndi nthawi imwe timakupatsirani zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe zachitika Msabatayi kuthayi. Poyamba na mitu yake. Nyumba ya Malamulo yatsimikiza Grace Malera kukhala mtetezi wa anthu watsopano. Akatswira kuti President Chakwera pano patsopano akugwira ntchito ya nduna za maunduna asanu otsatira kuchotsedwa kwa Newton Kambala Msabatayi ino. Bungwe la Center for Social Concern lapempha kuti malamulo ena asinthe pofuna kuti anthu ambiri awateteze kukwera mitengo pa katundu. Ndipo Amalawi oposa makumi atatu omwe akuchoka ku South Africa azingwa ku Mozambique basi yawo atayigwira. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. Msabatayi kuthayi, Nyumba ya Malamulo yatsimikiza Grace Malera kukhala mtetezi wa anthu watsopano. Potsirira ndemanga pa nkhaniyi, katswiri pa za malamulo a Justin Zonzi walangiza Malera kuti atsatire bwino malamulo pofuna kupewa kuchita ntchito yomwe ndi yoyenera mabungwe ena. Iwo anena izi pomwe mabwalo a milandu m'mbuyomu atsutsa zina mwa ziganizo zomwe ombudsman wakale Martha Chizuma analamula. Pakadali pano nthambi ya amayi ku bungwe la Human Rights Defenders Coalition yatili ndi chiyembekezo chachikulu kwa ombudsman watsopanoyo. Hapenjala mmano walemba ripoti ili. Justin Zonzi ati mtetezi wa anthu ombudsman akuyenera kusiyanitsa madandaulo omwe angamve ena omwe angapite ku khoti komanso ku Malawi Human Rights Commission. Iwo anena izi pomwe anthu ena akhala akumang'ala ku khoti pa ziganizo zomwe ombudsman wakale anachita. Mwachitsanzo pa 3 August chaka chino, bwalo la High Court ku Lilongwe linatsutsa zina mwa ndondomeko zomwe ombudsman wakale anagwiritsa ntchito pombwezeretsa pa ntchito anthu ena ku National Library Service. Mmene ndikuteromu sindikutanthauza kuti nkhani zonse nzophweka kunena kuti ine upita uku ine upita uku. Sizikhoza kuti mu nkhani imodzi muli magawo oti gawo lina limene ukhala manja mwa ombudsman, gawo lina mwina likhoza kupita ku khoti, gawo lina mwina likhoza kupita Human Rights Commission. Mbali inayi wapampando wa nthambi ya amayi ku Human Rights Defenders Coalition Msabatayi wati ali ndi chiyembekezo chachikulu mwa ombudsman watsopanoyo. Tinaona mbuyo mumene amagwirira ntchito wa Chizuma anapanga ma investigation ambirimbiri makafukufuku ndipo kunatuluka malipoti ochulukirapo pa zimene ma department ndi ma office aboma amalakwitsa. Nde awa ombudsman anyu anakubwerawa akuyeneka aone kuti nzawoyi anapita mozama kwambiri. Iwowa akuyeneka apose pamenepa. Lawyer pa nkhani za maufulu a anthu a Grace Malera alowatu m'malo mwa Martha Chizuma pa udindowu pomwe Chizuma tsopano ndi mkulu wa nthambi yolimbana ndi ziphuphu m'dziko muno. President Chakwera pano patsopano akugwira ntchito za nduna za maunduna asanu potsatira kuchotsedwa kwa Newton Kambala Sabata ino. Katswiri pa ulamuliro wachenjeza kuti Chakwera achulukidwa ndipo kuti izi zitha kusokoneza ntchito za maunduna omwe alibe nduna. Dr. Chakwera akuyang'anira ntchito za nduna za magetsi, za ntchito zomangamanga, za maboma ang'onoang'ono komanso za asilikali. Hapenjala mmano walembanso ripoti ili. A Wonderful Mkuche omwe amalankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino ati President Lazarus Chakwera akuyeneratu kusankha anthu atsopano msanga ngati nduna mu kabineti yake. Iwo apereka chitsanzo cha zomwe Chakwera achita potenga mphamvu za nduna ya zamagetsi yomwe ayichotsa ponena kuti zikhoza kusokoneza ntchito za undunawo. President mphamvu zikhangati zachuluka kapena zochita zikhangati zachulukira. Pamene ankalowa pampando analowa pampando ngati kuti akhale president osati kuti akhalenso ngati nduna owona za mphamvu. Ndiye kuti ngati mphamvu zikuchuluka kapena zochita zawo zikuchuluka zikusonyezeradi kuti sikuti ntchitozo angazigwire ndi momwe wina amene akanangokhala kuti ndi ndunazo akanatha kuyigwirira. Ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma a Shoni Kampondeni wati Chakwera analonjeza kugwira ntchito modzipereka m'malo mwa Amalawi ndipo iwo apitiriza kutero. Analemba ntchito wa President Chakwera kuti agwire ntchito. Ndiye munthu amene wamulemba ntchito samadandaula kuti ntchito yachulukira ngati ali serious. Ni ntchito ndiye President simuzapo tsiku lero sakudandaula kuti ntchito yachulukira. Before iwo analonjeza kutumikira Amalawi ndiye zomwe akupanga kuti tsiku lachitatu usiku President Chakwera
wachotsa ntchito nduna ya zamagetsi a Newton Kambala omwe anawamanga powaganizira kuti ankalowera ntchito ku bungwe logula mafuta la National Oil Company of Malawi NOCMA. Pakadali pano President Chakwera wasainira kukhala malamulo mabilu 11 omwe aphungu a nyumba ya malamulo anawavomereza posachedwapa. Malingana ndi mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Sean Kampondeni, President Chakwera sanasainire bilu yomwe ikuletsa ogwira ntchito kunyanyala ntchito kupitirira masiku atatu. Mmodzi mwa akuluakulu bungwe la Center for Social Concern Bernard Mphepo wayamikira mtsogoleri wa dziko lino posainira mabilu wamwachangu ndipo wati nkofunika kuti boma lichotse msonkho kwa anthu apa ntchito omwe amalandira ndalama zosapitirira 200,000 kwacha pa mwezi kamba kakukwera kwa mitengo ya zinthu. Amalawi oposa makumi atatu omwe akuchoka ku South Africa agwira mjakata mdziko la Mozambique. Masiku anayi tsopano apolisi atalanda basi yomwe anakwera ndi kumanga driver wake chifukwa chakuswa malamulo apamsewu mdzikolo. Mmodzi mwa Amalawi omwe anali mbasiyo yemwe wangofika mdziko lino dzulo wati basiyo inanyamuka mu mzinda wa Johannesburg pa 2 August ndipo apolisi aku Mozambique adayilanda pamalo otchedwa Chimoya. Munthu uyu watiuza kuti ambiri mwa Malawi omwe ali ku maloko kuphatikizapo amayi omwe ali ndi pakati alibe chakudya. Mayi wina yemwe akadali mbasiyo ndi mwana wake wati ulendo wawo unayamba mwezi watha pomwe eni kampani ya basi anawasunga powauza kuti adikire anthu ena kuti basi idzadze. Komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma yalamula kuti unduna wa zachilengedwe upereke Msabatayi imodzi kalata zomwe zinasowa malingana ndi ripoti la mkulu olondoloza chuma cha boma lomwe linaulula kuti 147 million kwacha sinagwire bwino ntchito. Mayankhula atayitanitsa mkulu akuluakulu akundunawo wapampando wa komiti a Zodiak na Malomba wati kulephera kupereka kalata izi kuzisonyeza kuti akuluakuluwa akufuna kusokoneza mwadala ndondomeko zoyendetsera chuma cha boma. Koma mmodzi mwa akuluakulu kundunawo a Hilary na Mayinja wati ayesetsa kusakasaka kalata zomwe zikuti zinasowazi. Ali nafe Mlamba ali ndi ripoti ili. Ripoti la ofesi ya mkulu olondoloza chuma cha boma la mchaka cha 2019 linapeza kuti unduna zachilengedwe mphamvu ndi migodi sunafotokozere bwino momwe unagwiritsira ntchito 147 million Malawi kwacha. Ripoti ili linati undunawo sunapereka umboni omveka bwino wa momwe unagwiritsira ntchito 51 million kwacha kulipira anthu komanso zinthu zina monga mafuta a galimoto sanazifotokozere bwino momwe zinagwirira ntchito yake. Izi zadziwika lachiwiri komiti ya kunyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma itayitanitsa akuluakulu akundunawo. Wapampando wa komiti ya Zodiak na Malomba pamenepa wapereka masiku 7 kuti undunawo upereke kalata zonse zokhudza nkhaniyi. Ziwiri mwezi 12 zo sanafotokoze ndetauza kuti yabwererani. Mwaziwiri zimenezi panali nkhani yokhudza ma payment voucher. Napezeka kuti akutipasa ma payment voucher osonyeza kuti ma payment voucher amasainidwa cheke chitalembedwa kale chapita kale kwa munthu amene amagula katundu. Munthu ogula katundu wachivomera koma upeza kuti payment voucher kuzalembedwa mina miyezi 3 kusainidwanso miyezi 3 nda controlling officer tenkhani kumafuza kuti chimamba ndi chake. Mmodzi mwa akuluakulu kundunawo a Hilary na Mayinja wati kalata zomwe sizikupezekazi ayesesa kuti azipeze. Zimenezi tiyesesa kuti zimezi tizipeze ndi kuti tigwira ntchito usana ndi usiku kuonesesa kuti within 7 days information imene komiti ikufuna tipereke ndithu. Nkhani yadza pomwe magulu osiyanasiyana akhala kudzudzula boma latonse kuti silikugwiritsa bwino ntchito chuma. Bungwe la Center for Social Concern lapempha kuti malamulo ena asinthe pofuna kuti anthu ambiri awateteze kukukwera mitengo kwa zinthu. Wanena izi ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Bernard Mphepo ndipo zikutsatira kudandaula kwa Amalawi ambiri kuti mitengo ya zinthu zofunika ikukwera pafupifupi tsiku lililonse ndipo ati izi zikuchititsa kuti moyo ukhale olimba. Amphepo akufotokoza. Nkhani ya zakudya itsike mtengo. Chaka chatha boma linayikapo value added tax sonkho pa mafuta. Zimene
anthu opanga mafuta anatengerapo mwayi chifukwa cha kuonjezera kwa msonkho umenewo, ndipo pakuzikupezeka kuti mafuta akukwera mtengo kwambiri. Mbali ina ndi imene boma imeneyo kuti iwunikepo kuti msonkho umene unayika ndi umene ukupangisa kuti mafuta azikwerapo. Pali zinthu zinaso zimene zakhala zikukwera, pali ngati nkhani ya mafuta khaso zikukwera. Komanso zinthu zina zimene ziyenera kuchitika kwenikweni ni nkhani yoganizira malipiro a anthu makamaka amene akulandira ndalama zochepa. Ndizomvetsa chisoni kuti from June 2020 kuzafika pakali panopa zinthu zakhala zikukwera. Kutengera ndi kafukufuku wathu June 2020 cost of living ndalama zimene banja limene zimagwiritsa ntchito zinali 164,000. Kufika pano tikukamba za 207,000. Mukhoza kuona kuti moyo ukukwera ndi tsiku ndi tsiku. Ndipo mkulu wa bungwe la anthu ogula la Kama a John Kapito wati gwero la mavuto onsewa ndi kusayenda bwino kwa chuma cha dziko lino. Kuli chuma chathu pakali pano mmalayi muzachikuenda bwanji. Katundu amene amakhala m'mashopu mwathu wambiri ndi katundu woti amachokera ku maiko akunja. Ndi katundu amene yuyu akamabwera kunoko amakhala ndi zifukwa zambirimbiri zimene makamaka zimayendera ndi kuti kwacha yathu ikuyenda bwanji. Kwacha yathu yakhala ikuluza mphamvu kumisika. Ndi kwacha yathu pakali panopa ili ndi upanda mphamvu kuyerekeza ndi makarente amaiko amene timaita katundu uja. Ndi katunduyo akukwera kulingana ndi mmene kwacha yathuyo ikugwera. Komanso china chimene chapangisa kuti katundu azikwera ndi chakuti maiko ambiri anzathu kunjaku ali pakali panopa amamanena kuti pamalokotamo makamaka Malawi timagula katundu athu ambiri kuchokera ku South Africa zimene zimapezeka m'mashopu mwatomo. Zimene zizi pakali panopa maiko amene wawa pacha malokotamo amene wawa akupezeka kuti katundu amene akupanga ndi ochepa. Ndipo katundu amene ali ochepa uja tikumakhala tonse tikumalimbirana kuti tigule apite m'maiko mwathu. Ndi katundu akhala ochepa koma ofuna makhala ambiri tekuti mitengo kuchokera kumene akuchokera katundu uja amakhala kuti wakwera ndithu. Izizi ndi zimene tinganeneso kuti zapangisekunena kuti mitengo izikwera. Uchoyamba kwacha yathu yathamphamvu. Yachiwiri katundu maiko amene timagulawo kupezeka kuti akupanga wochepa chifukwa cha malokotao chifukwa cha COVID. Ndi katundu akapezeka ochepa akumapangisa kuti katundu chakafika Malawi muno mitengo ikhale yokwera. Zimene zizi ndi zimene zikupangisa kunena kuti katundu wathu kumisika kwathu azikhala mitengo yake yokwera. Mukuonera Nkhani Msabatayi pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posachedwa apa, khalani pomwepo. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Glale Shopping Mall. Antuni Glale Shopping Mall. Di shopping mall yokhayo muno m'Malawi yomwe yapangidwa mwa makono komanso mopatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku Area 49 ku Lilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wa nyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV.
poganizira matenanse mu nyengo ino ya korona aklale achotsera mitengo ya mashopu awo motere. Mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mukuliro ali pa 200,000 kwacha malo mwa 350,000 kwacha. Glale Shopping Mall ndiye Malawi, nchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani mwayiwu usakuponyeni. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa manambala awa 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall, Glale Shopping Mall, Glale Shopping Mall. Ndinaluza akazi anga atadwala pakanthawi kochepa. Zitachitika izi ndinapita ku CIC amene amapanga cover pa nkhani ya zovuta ngati zimenezi. Musakhale ndi nkhawa kuti banja lanu lidzagwiranji inu mutamwalira. Ngati muli pa gulu la kuntchito kapena ku nyumba, mungathe kugula Kangachepe Group Funeral Plan polipira ndalama zosachepera 2,000 kwacha kwa munthu wamkulu komanso 1,000 kwacha kwa mwana pachaka. Ndipo banja lanu lidzapatsidwa chipepeso chosachepera 100,000 kwacha kuti lithandizike mu nthawi ya zovuta. Akuluakulu aku CIC anabwera mwachangu ku zovutazi ndi kudzapereka thandizo la ndalama limene linathandizira kwambiri pa zovuta za malemu akazi anga. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa nambala iyi kapena bwerani ku maofesi a CIC Life Assurance Limited kulilongwe kapena ku Blantyre. Ndipo ndikupempha azanga nonse amene simunajoyine kuti tipite tikajoyine policy imeneyi ya Kangachepe Funeral Cover ku CIC Insurance. CIC imasunga lonjezo. At Access, we believe that data is life because we know that you want to know what's happening out there. And you also need to share what's happening with your life. You would like to say hi to your friends, like what they do, and also sneak up on your experience. Access Data, the only truly affordable, fast data in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access your world. Ndilipira. Iyayi, ndilipira ndine. Zdayen mani, leo ndilipira ndine. Iwe, mwapitisa kulera? Iniyo ndi mamuna. Osadanda, simungatenge mimba. Kodi tumapiriswa nda mkazi wanga. Ndimakamutengera ku chipatala. Osawapanga nawo zimenezi mani. Ife ndi amuna, zakulera zinthu za azimayi. Ego, umutenge mwanayo, mtenge. Chani? Mesa ndi wako. Watasa kokwana, nthawi yako nawe umuleleko. Zatere muganizabe kuti sizinzazi mayoka? Amuna nawo akuyenera kuganiza za njira zolerera. Lankhulani ndi okondedwa wanu ndipo pangani chiganizo chokomera inu nonse. takulandiranso tionenso mitu ya nkhani tisanapitirire. Msabatayi kuthayi nyumba ya malamulo yatsimikiza Grace Malera kukhala mtetezi wa anthu watsopano. Akatswiri akuti President chakwera panopa akugwira ntchito ya nduna za maunduna asanu potsatira kuchotsedwa kwa Newton Kambala sabata ino. Bungwe la Center for Social Concern lapempha kuti malamulo ena asinthe pofuna kuti anthu ambiri awateteze kukwera mtengo wa katundu. Ndipo Malawi oposa makumi atatu omwe akuchoka ku South Africa azingwa ku Mozambique basi yawo atayigwira. Popitirira ndi nkhanizi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima wati maiko a Zodiak achilimike pothandiza ntchito za luso la makono kuti akwanitse kulimbana ndi mavuto odza kamba ka mliri wa COVID-19 ndi kutukuka pa chuma cha mchigawochi. Popereka phunziro lapadera la bungweli kulilongwe lachinayi, Dr. Chilima wati ndikoyenera kuti bungwe la Zodiak likhale ndi malo otukula ntchito za luso la makono kuti maiko omwe ndi mamembala ake asatsalire pa ntchitozi. Winston Kayimira anali nawo pa chiphunzitsochi.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapereka phunziroli mokhazikika pa nkhani ya momwe kugwiritsa ntchito luso la makono kungatukulire ntchito zachuma komanso kuthandiza polimbana ndi mliri wa covid-19. iwo ati pakanali pano luso la makono lathandiza mayiko ena popereka mwayi wa ntchito m'magawo monga kutumiza ndalama pogwiritsa ntchito njira za makono. iwo anati kugwiritsa ntchito luso la makono kungathandize kutukula chuma cha mayiko a Zodiak. Dr. Chilima anati pofuna kukwaniritsa izi mayiko akuyenera kuyika ndalama zochuluka potukula luso la makono monga kukhala ndi intaneti yapamwamba. iwo apempha nthambi ndi kampani zomwe sizaboma kuti zithandize popereka upangiri wa momwe anthu angagwiritsire ntchito luso la makono pomwe kuli mliri wa covid-19. Achilima atinso Zodiak ikuyenera kukhazikitsa malo otukulira ntchito za luso la makono kuti mayiko anderali asatsalire pa chitukuko chomwe chikuchitika m'mayiko ena. iwo anati pakanali pano dziko la Malawi lachilimika pa ntchito yotukula chuma pogwiritsa ntchito luso la makono kudzera mu ndondomeko za chitukuko za Agenda 2063 komanso pokhazikitsa unduna za mafakitale omwe ndi oyima pa okha. mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Zodiak, Dr. Thembinkosi Mshongo, anatsindika pa zakufunika koyika ndalama zokwanira pa ntchito yotukula luso la makono. anthu osiyanasiyana anakamvera phunziroli ndipo ena anachita izi pogwiritsa ntchito masamba pa intaneti. malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Council for the Handicapped Makoha apereka sabata ziwiri kwa akuluakulu awo kuti athetse mavuto azachuma omwe akuchititsa kuti azilandira malipiro apamwezi mochedwa. wapampando wa gulu la ogwira ntchito a Tedious Right Matera wati ogwira ntchito akumalandira malipiro apamwezi mochedwa zedi zomwe zikukhudza mabanja awo. mneneri wa bungwe la makoha Harriet Kachimanga wati vuto lili kuchokera ku nduna wa zachuma omwe umapereka ndalamazo. Karen Chinembiri walemba ripoti ili. wapampando owona za chisamaliro cha anthu ogwira ntchito ku makoha a Tedious Right Matera atiuza kuti kwa miyezi inayi yapitayi akhala akulandira ndalama zawo za malipiro apamwezi mochedwa nthawi zina pa 10 kapena pa 15 a mwezi uliwonse. Amatera akutitu kuchedwaku kwakhala kukupangitsa kuti iwowa azikhala movutika komanso kusokoneza ntchito za bungweli. iwowa aperekatu masiku 14 kuti boma komanso bungwe la makoha likonze mavutowa. 41 bungwe lino limatumikira anthu olumala ambiri mdziko lino. so ngati ife tikubwera ku office kuno kuti zapenge ntchito ndi kuti ngakhale anthu amene ali ku Mozambique sangati kuthandizidwa. Number 2 isila kuti ndalama zikungobwera koma ntchito yeniyeni sikugwirika pa ground. chifukwa ku office kuno ndi kuti singati upeza kawina aliyense kuti agwire ntchito. komanso ifeyo monga ngati anthu patoka mavuto ndi ambiri monga ndakamba poyambira. kukanirana kwakula pakati pa boma ndi bungwe la makoha. mneneri ku bungwe la makoha a Harriet Kachimanga akutitu bungwe la makoha nalo ndilokhudzidwa pozindikira zoti kuchedwaku kukusokoneza ntchito zawo komanso ogwira ntchito awo akulephera kugwira ntchito momasuka. makoha imapeza thandizo lake kuchokera ku boma mwachoncho thandizo lonso likachedwa malipiro amanena kuti achedwe chifukwa timakhala chipinda chilichonse. kumbali inayi mneneri wa unduna wa zachuma a William Zibanda akuti kuchedwa kusimbali yawo koma bungwe la makoha leni chinene kuti bungwe la makoha ngati mabungwe ena onse iwo ma-transaction yawo samapanga mu IFMC kapena so mu human resource management systems. koma kutengera ndondomeko za boma ndona kuti bungwe la makoha ngati mabungwe ena omwe ali pachingerezi zimatchula kuti subvented anapasidwa ndalama zawo kalekale. ndipo potsiriza unduna wa zachuma wapereka 1.4 billion kwacha ku bungwe lona zakalembera waunzika National Registration Bureau kuti lipangise ziphaso zatsopano 3 million zomwe zatha nthawi yake yogwirisira ntchito. posachedwapa ogwira ntchito za NRB ananyanyala ntchito kamba kuti bungweli silimawapatsa ndalama. Andrew Viano walemba ripoti ili. pomwe chiwerengero cha Malawi omwe akufuna kuti akonzenso ziphaso zawo zaunzika chikupitirira kukwera mdziko muno, bungwe la National Registration Bureau likuvutika kutumikira anthu. posachedwapa ogwira ntchito pena a NRB ananyanyala ntchito chifukwa sanawapatse malipiro awo zomwe zinakhudza ntchito yobwezeretsa ziphaso za Malawi.
pofuna kuthetsa vutoli nduna yona zachitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda ati unduna wa zachuma wapereka ku NRB 1.4 biliyoni kwacha pa ntchito yolembetsa anthu 3 miliyoni omwe ziphaso zawo zatha nthawi yake yogwira ntchito. Achimwendo Banda ati amalawi asadandaule makapano pomwe ntchito yolemba anthu mu ndondomeko yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Pamene ma national identity cards amabwera koyamba mdziko lino, ndondomeko zoyikidwa bwinobwino kuti kodi akamadzatha nthawi yake tidzawafikira bwanji anthu kumudzi, tidzawathandiza bwanji mwachangu. Ndondomeko zimenezo zinalipo, koma ndalama zogwira ntchito zothandizira ntchito imene sizinayikidwe. Koma tathokozera ku nduna wa zachuma kuti panopa atipatsa ndalama zimene zija, ndipo tikupita kumudzi kumakafikira wanthu kuti tiwathandize apeze ziphasozo. Anthu pafupifupi 10 million analembetsa ziphaso zaunzika, ndipo mwa anthuwa 3 million ndomwe akufunika kulembetsanso ziphaso zawo zomwe zatha ntchito yake yogwirira ntchito chaka chino chokha. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani Msabatayi, koma tisanasiyane tione nsomito yake. Msabatayi kuthayi, nyumba ya malamulo yatsimikiza a Grace Malira kukhala mtetezi wa anthu watsopano. Akatswiri akuti President Chakwera panopa akugwira ntchito ya nduna za maunduna asanu potsalira kuchotsedwa kwa a Newton Kambala Sabata ino. Bungwe la Center for Social Concern lapempha kuti malamulo ena asinthe pofuna kuti anthu ambiri amateteze kukwera mitengo kwa katundu. Ndipo amalawi oposa 30 omwe akuchoka ku South Africa azingwa ku Mozambique basi yawo atayigwira. Werengani zambiri pa website yathu ya zodiacmalawi.com. Munali ndi ine Twesa Ngosi, mwakoma nonse. Yeah, Nifafana beba, Nifafana goma, Nifafana zuna. Yo. I'm killing it. Everybody thumbs up. Look, okay. Look, honestly, I don't care what y'all think. By the end of this battle, I'm still a better drink. Well, it's people bored if you look at everybody's face. Maybe you should like a flavor or your aftertaste. Nima pasa hantu zomwe ya makumba. Chagu macho pepa kwa macho solo wantumba. Ina nima gondedwa ndiana omwe. Atumbuka achewa, asena ndi alomwe. Fancy ina goma. I come in different flavors. Osewa okoma. Pineapple, orange, lemon indi cola. Iwe ndi mbola, antu akola. Kuskulu amakonda thumbs up. Kunchito palanchi feel thumbs up. Mabana ndi Madonna amakonda thumbs up. I'm the best out here, everybody back up. Presenting Mr. Money! Send cash and get cash right now from overseas. With international money transfer, it's just a breeze. Receive cash from across Africa at cool rates. And receive cash from other networks across states. You can cross borders at any time with your local Airtel line. So many deals with Airtel Money. It's your time. Mr. Money, he knows it all money. He knows it all. From Canada to Australia to Saudi Arabia, South Africa to America. Get cash in your area. Send and receive money from most countries in Africa with international money transfer. With our global money partners, transact conveniently across borders. Airtel Money, instant, secure, borderless.